Gofyn am eich barn ar gais gan Bractis Grŵp Crucywel I gau Meddygfa Belmont yn Ngilwern. 10 Ionawr 2023 I 6 Fawrth 2023. Mae bwrdd iechyd addysgu Powys wedi cael cais gan Bractis Grŵp Crucywel I gau ei safle ym Meddygfa Belmont, prif ffordd Gilwern. Pe bar cais yn cael ei gymrydwyo, bydd hyn yn golygu y bydd y cleifr wedyn yn defnyddio gwasanaethau ar safle canolfan iechyd coffa rhyfel yng Nghrugywel. Rhaid i'r bwrdd iechyd ystyried y cais hwn. Rydym am gwneud y penderfyniad hwn ar y cyd a chyngor iechyd cymuned Powys a phwyllgor meddygol lleol dyfed Powys. Gan fod y feddygfa hon wedi ei lleoli yn Sir Fynwy, rydym hefyd yn gweithio gyda chyngor iechyd cymunedol yn neud yn Befan. Fel rhan o'r broses hon, rydym yn awyddus bod cleifion sy'n defnyddio'r feddygfa yn cael cyfle I lleisio eu barn. Rydym felly'n cynnal cyfnod o ymgysylltu â chleifion sy'n 15 oed a hun. Pwrpas y gwaith ymgysylltu hwn yw deall mwy am eich defnydd o feddygfa Belmont yng Ngilwern, I weld meddyg teulu, nyrs neu I gyrchu gwasanaethau eraill o'r feddygfa, a sut y bydda'r cynnig hwn yn effeithio arnoch, gan gynnwys unrhyw faterion y byddai gennych wrth fynychu'r brif feddygfa yn helpu ffod yng Nghrugywel. Lle bynnag o bo'n bosib, byddwn yn eich annogi ymateb ar-lein, er mwyn lleihau ein holl troed carbon, yn ogystal â lleihau costau postio a phrosesu. Os nad yw hyn yn opsiwn I chi, gallwch gysylltu â ni I ofyn am gopi caled. Byddwn yn ddiolchgar iawn fe gallwch chi llenwi'r holiadur hwn erbyn 6 o Fawrth 2023. Gallwch ddod o hyd i'r holiadur ar-lein yn www.biap.gig.cymru/gilwern neu trwy ddefnyddio'r cod QR hwn. Agorwch y camera ar eich ffôn symudol, anelwch eich camera at y cod QR, efallai bydd angen I chi ddewis agor mewn porwr I agor y wefan. Os nad yw eich camera yn sganio'r cod QR, yna mae sganwyr QR ar gael I wlarwytho o'r App Store neu Play Store. Fel arall, gallwch deipio'r gyfeiriad uchod yn y porwr gwir ar eich ffôn, tabled neu gyfrifiadur. Os oes gennych unrhyw problemau wrth ddefnyddio'r holiadur ar-lein, gofynnwch I ffrind neu berthynas i'ch helpu agor y wefan. Os nad ydych chi'n gallu cael gafel ar y holiadur ar-lein, gallwch ofyn I ddanfon copi caled i'ch cartref. Cysylltwch â'n tîm gofal sylfaenol ar 01597828855 neu primarycaregeneral.powys@wales.nhs.uk. Mae'r llythyr hwn hefyd ar gael mewn gwahanol fformatau ar ein gwefan. Mae ein gwefan hefyd yn rhoi rhagor o wybodaeth am y cais hwn gan gynnwys cwestiynau cyffredin. Nid oes angen I chi roi eich enw na'r cyfeiriad ar y holiadur. Er y byddem yn gwerthfawrogi pe gallwch nodi eich cod post, bydd hyn yn helpu deall sut mae'r cais hwn yn effeithio ar wahanol lannau o'r gymuned. Fel arall, gallwch gysylltu â Chyngor Iechyd Cymunedol Powys, enquiries.powyschc@walechc.org.uk, 01746242256 neu Gyngor Iechyd Cymunedol yn Eirin Bevan, enquiries.aneirinbevanchc@walechc.org.uk, 01633888516 a fyddwn yn gweithio gyda nhw drwy gydol y broses hon. Mae mwy o wybodaeth gan gynnwys cwestiynau cyffredin ar gael o'r gwefan yn www.biap.gig.cymru/gilwern. Diolch yn fawr. www.biap.gig.cymru/gilwern.